Fatalo fatu I lau whaafonga Samoa le nei fo e so fau ma lo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga I whaapoponga wana tamua I le nei aso. O se pine whaamau o le atoanga o le se lautau sanga sa te tawai o na avea tangata Samoa na soifuane I le awhiwa se lau lua wha ma tangata anu New Zealand wha ale tula fono ma wha solo mai ai I le isi lua wha tau sanga muli muliane le awhiwa se lau wha walu. Peita isa le I wha mautuina le nā tūlanga e ui ina sa sila fia e tai o whai ngā malo e lua I nā vai tau. Sa le I eisa sila fia o le tele o mātua Samoa po o tātou tua ana soifuane I le nā vai tau sanga sa ia o lava ina ava ese ai le 5 valu tau sanga mulimuliane I le awhiwa se lau walulua e pale mi o New Zealand ma Samoa le nā taimi. Ma o mai ei nei le atoanga o le se lau tau sanga talo na le maua le toa tele o tua a ma lato whanau o soifua mai ai le taimi nei le nā whaamanuianga o le tangata anu New Zealand. Peitai. O se mata upo o whai tau sanga talo na tau mwhai mai ai whai pule sa iai so o tanga Samoa ma ave ai fo I ma whai pule le palemene o New Zealand. Ma ua toe langa tili mai ei nei, le awa noa mo tangata Samoa o mana soifuane le awhiwa se lau lua wha, I le awhiwa se lau wha walu, ma tama whanau o malawa Samoa na tupunga ma soifua mai ai, I le nā taimia o mai ei nei. E lango le talo sanga le whaipule le tukuki le Cook Island te anau tu iono. Ua ia toe whaulu le alawa mata upu le pā le mene o New Zealand, ma pāsia e lona whaitaunga mua. Ma talo sanga ina I nei, le komiti tu whaatasi, e lango ina le pili, le avatu ni finangalo tustusia pe whaaleo fo I o tangata anu Samoa, e fsosoani e whaamalo sia le mau il palmenia New Zealand. O le whai ungol masina le nei o me tau ono o umatua I nei talo sanga, I le komiti o lo o tāpena ina le wha moe. O le talo sanga tustusia e 5 vaenga mo o mia, mua e whaailoa po le talo sanga mo o e lava po mo o se whaalapo potonga, lua pe whaaleo pe tustusi. O lo tustusi e au fiai male numero le telefoni, male lona wha le mafua ango lau talo sanga e tā ua le whailo manino ai, o lo langolangoina male mawhai ona tuu iai le wha upunga. I am writing to express my support for the Restoring Citizenship Removed by Citizenship Western Samoa Act 1982 bill, in the name of Te Anau Tuiono, Member of Parliament, Lona Lima, Tusilo Ilalo, o manatu whaatu. E mawhaiona e tuina I eise whaupunga le nei, e pei ole, I urge the committee to recommend the bill be supported through further stages in the House. O vaenga whaupopo I le vaenga 5, e mawhaiona tu I le whaupunga le nei. My submission is based on the following consideration. Fairness is at the heart of this bill. A group of New Zealand citizens had their citizenship recognized and then removed by an unfair law. This bill is a chance to put it right. Supporting the bill would correct this wrong within the lifetime of those whose citizenship was removed and ensure their rights are restored. This bill provides New Zealand with the opportunity to acknowledge the mistakes of the past and move forward. E mawhai ona wha Samoa I a tali o Vili, lona 5 e mawhai fo ona tuu iai nisi wha amatalanga e te manatu iai. O le awanoa lea e wha aliai finangalo, ai maisa I lato sa soifuai I le awhiwa se lau lua wha, I le awhiwa se lau wha walu. Tanga I pe Google le Radio Polynesia website, pola na Facebook I ana tala tusia, molo sila fia tili. Inisi o tala e auleina I laua tina o se alanga upu o sanga wha amao nielo na moni, ina ua whetau fola I taunu unga o ngā ruenga o lawi loa I Samoa, I tainga atama I tai o lo o tau la mua le wha tontonuina, o a inga fuafuaina ma le soifua manuia o tina, le sa wha haa, po le Samoa Family Health Association, le fionga le alai au loto lia ima wa I o sefa siitia, ma le fionga sili niulina jang o le SVSG Samoa Victim Support Group, malana polkalame no fotane. O le vaenso nei, lea ua saini ai se malianga ngā lue whaatasiai le sa wha he a, ma le SVSG, mo le sanga wha a oaina o tina o Samoa. O le whiangainga, ua mai a saini ai nei e ia tai tamai tai, e mo le sanga si iti ai o le nofutane Samoa Social Enterprise po le NSSE Project I le isi tolu tau sanga o iluma. Ma whaatupe mai e le unia e ulopa lea wha moe ia wha awawai peo na whaia ngā ruenga e aloa I aiti nam tamai tai, ai maisa le tupao nofutane o lo tawati na e sa waina I langona
ma faufaunga o le tino ma le anganga o le ngangana ai o tustusinga ma faasalalaunga. I le whamtalanga whalawa e tele ma le SVSG o whailoa mai ai. Le autu o le NSSE project te lango le whaase e atu le nofotane program e avea ma pisinisi e le ngata ina mawai ngā alwenga o onga ai o awanofa ngā alwenga ma nofotane e au fiai matina e iaia a fianga tu mau. O le SFHA po le Savea o lo o tau la mua i le aia tatau o le tinai o na soifua whanawhanau. Le SRHR po le Sexual Reproductive Health Rights in Samoa wa avea ai o se paanganga wa ai au sia ai le wha moe moe o le NSSE ai maise o i tū tau soifua maloloina o le nofotane. O se tū na sauno ai ia le fionga le alai au loto e whaafetaia le SVSG le ngāruenga whai whaatasi ia whaia o onga mo le soifua manuia o nofotane e mama ai se avenga ma whaawawai lava o na au le ina i lawa tina. Sa tatau ona Yesu sila fio tua ana soifuane le vaitau o le awhiwa se lau lua wha i le awhiwa se lau wha valu i whaamonianga o le awea imtanga tanu New Zealand. O le tala mai le nā le tina matua o lo tātou tāo fiolo na suafa mai le tua tā nei sawa i wala te se lau nei tau sanga o lona soifua. O le tina le esfutacionalo, fast full 5 grandchildren, lua se fulu great-grandchildren, ma le 5 great-great-grandchildren. O le tina na soifuane i le awhiwa se lau lua iwa. Peitai o lana tali mai na o tātou fasilingia. O lona to alua sa masani o na alue whaingarue ngai New Zealand ma toes fo i mai. I le vaitau o le awhiwa se lau no lua, le awhiwa se lau no whao no 5. Sa masani o na alua i lon to alue whaingarue ngai New Zealand ma toe fo i mai lava. I le nā vaitaimi, i le ai lava se whaapea sa mawhai o na mawoni Citizen i New Zealand. Paule me sa popole ai o le nofo whaasoli tū la fono ma toe fo i vave mai i Samoa. Peitai, e fo le mata upu lana whaalongolongo atu. Whaapea sa iaini anga waa o la tō na whana nau i nā taimi e au fiai maia malona to alua. O lona to alua sa whanau le awhiwa se lau tolu sifulu. Mea manu sa le aise toe whana nati mai o le tamao lana whanau e fo i mai i Samoa pe ana i loa nā manuia. Ai o lana whaafetai tū pulanga o nei vai tau. Wala tau la langa lea to ila lo Samoa mai pulenga whaakolone tali tonu tina matua lea na afu ai o na tanu ilalo leanga waa o tangata Samoa i le tangata anu New Zealand. Mai a langolango ina ai le wha moe moe o le whaipule o le tukuki wa ia to e vatu le mata upu le pale mene o iei nei ale malo New Zealand. O le angia mai pea o ingoa o leo i soli tu la fono o lo tātou tali ai se tali mai le fionga le komsina whaatau ia fianga o stasio ana leo le ofisa o leo tona i mato o tua ia ilona whaamalo sia o se tamaitai. E ese mai fo il tua ingo stasio li leo sinia i le whaamalo sia o stasi lavo tamaitai leo. Peitai o le vai so nei, le fo i o moli mawina mai ai le maliu o stas fo i o leo. Sa whaamalo lo le tu maui se vai i whaatali le whai unga o lona tua inga i so o tanga fo i se tamaitai. O le tala mai tono le tātou paanga wha moe moe ina lo o maa salomia na pule le soifua. I lunga le tula wa leo i le so, o tamua mai ai le wha alinga tāua, o se tamaita i o lo o tau sā ilia. E tālu sanga ina le mtanga luenga o leo, whal pui pui, ma leo la toifua ta ina le sosoania le tunu. I le sā ilia o se tamaita ai, le suafa ia vai tino la wina su 5 tau sanga o sa ai manu ufou. O le taimi mulmuli lava na ai ai le nei teine, e lona ainga i toa mua tai le aso lulu lua o me lua o lua whae se fulu le tai au. O lo wha mole mai ai mo stasi na te sila fia se no whanga, po o se wha mtalanga e winga i le teine i a sota i ane se ofisa o leo la tane, po le telefoni lua. Tālu sangaina le ngā lulu e whaatasi mo se Samoa saunga le mu. Aftaila whaafonga anga le tautua whai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa i le nei fo i tūla. Mana tamua. Whaktai fo i le Wendy's design o lo i funga lei mo le ofu matango fie ai whaasoi fo ia.